Moya Khabane wa Sesotho Sermons and Programs. Ke a o dumedisa ka lebitso le letle le leholo la Moleki wa rona le Jesu Kriste. Amen. Le bitso la ka ke Ntate Koantlane Molefi, mme ke karolo ya moifo o sebetsanang le Sesotho Sermons and Programs ho bona hore efangedi ya Ntate Modimo e fetela bathong ba hae. Tsatsing la kajeno sabateng sena se setle se halalelang re tla re roba bohobe, mme pele ke etsa jwalo ke kopa re etse thapelo. Ntate ya halalelang ya leng hae Modimo motle, Modimo entseng dintho tsohle, Ntate re a leboha ka mpho ya bophelo seng ha letsatsi. Ntate re kopa tshwarelo ya dibe mosebetsi wa hao ke ona o lokela ho phetheha. Re kopa boteng ba hao ka tsela e kgethehileng. Dula ho nna Modimo wa ka hore ditaba tsena di fete ka moo wena o le Modimo o batlang ka teng. Ntate dula ho bana ba hao ba shebeletseng, ba mametseng, hore ba tle ba une molemo o ba reretseng ona. Ntate ya halalelang, re a kopa, re a rapela ka lebaka la lebitso le letle le leholo la Moleki Jesu. Amen. Ditaba tseo re tlong ho di sheba hoseng wa kajeno ke ditaba tse buang ka tumelo ya nnete. Ke dumela ha ke sa fose nako e fetileng ha ke ne ke bua ke tshohla sehloho sena kapa se batlang se amana le sona. Re ne re bua ka tumelo e le seo maikutlo a motho, seo ho nahana wa hae ho lokelang hore ho be sona. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. E le hore motho enwa e be motho eo ka tiyo re mo dumela ho Modimo. Seo mesebetsi ya hae, dintho tseo a di etsang, tseo re di bonang rona re le ba phela mmoho le yena, ebe di re fa bopaki ba se maikutlong a hae. Lebitso la Morena Jesu le bokwe. E leng taba e kgolo ruri hore ha re phela bophelo ho bonahale hore ruri bana ke ba tsamayang le Jehova. Mathata a hlaha, ditsietsi di a hlaha, dintho tsohle tseo fetohang masetlapete ho bana ba batho di a etsahala. Empa bana ba dula ba ntse ba ena le kgotso e fetang kutlwisiso ya motho. Bopaki bo kgodisang ruri hore bana ke ba Modimo. Empa letsatsing la kajeno ke rata hore ke re shebe tumelo, re sheba ka lehlakore le leng. Mangolo a halalelang a re ruta, me a re fa hore tsohle tseo Modimo a di entseng ne di phethehile, di nepahetse ho tswa letsohong la hae. Ho kenyeletsa le motho o na phethehile a le motle ho tswa letsohong la Modimo.
Ho fihlela ha diabolosi a fihla a jala sebe. Sebe ha se fihla jwale se ba karolo ya motho sa senya dintho tse ngata. E nngwe ya dintho tse ileng tsa ameha ka kotloloho ke boiketlo ba motho. Ra qala ho ba le ntho e bitswang matshwenyeho. Mme matshwenyeho ana a kenyeletsa ntho eo Basotho ba e bitsang ho phela ka thata. Ko Basotho ba go phela ka thata ba re ha o atleha, ha ona seo o se jang, ha ona letho, ha ona seo o se aparang. Mohlomong ha re bua mehleng ya kajeno, o sitwa ho kenya bana ba hao sekolo, o sitwa ho ba apesa, o sitwa ho ba fepa. Ke ntho Basotho ba e bitsang ho phela ka thata. Ntho eo sekgowa se tla bitsa poverty, bofuma. Bofuma bo fetoha taba e ke tlang ho e bitsa boiketsetso ba batho, e leng bophelo bo motho a bo phelang a sena letho, fela ho ena le dintho tse ngata di mo potapotile tse ne ka tsa mo phedisa, fela di mpa di se matsohong a hae. Mangolo a halalelang ha bua ka tumelo, a re tumelo ya nnete e lokela e be le mesebetsi. Nthwena ya bofuma ha hlile ke bua ka yona, nna kutlwisiso ya ka ke hore ke ntho eo e iketseditsweng ke rona batho. Hobane ho sena a spirit of sharing, ho sena moya wa ho fanana, moya wa ho arolelana. Tumelo ya nnete. Jwale ditaba tsena di theohe hodima hore tumelo ya nnete ha ehlile e le yona hantle, e lokela hore e be le mesebetsi. Motho ya dumelang o lokela ho be le dintho tseo a di etsang tse bontshang hore ruri enwa ke wa Modimo. Bofuma ke re bo iketseditswe ke batho hobane sebe a se kene se fetotse pelo ya motho hore e be selfish. Pelo e selfish ke pelo e tletsweng ke bonna. Pelo e tletsweng ke bonna ke pelo e ipatlelang tsohle molemong wa yona. Haeba re bua ka tjhelete, pelo e jwalo e ipatlela tjhelete molemong wa yona. Haeba re bua ka dijo, pelo e jwalo e ipatlela dijo molemong wa yona. Haeba re bua ka kgotso, re bua ka botsitso, re bua ka ho tlala tshepo bophelong, pelo e jwalo e tsotella tsena tsohle tseo ke di badileng molemong wa yona. Empa ha ele molemong wa batho ba bang teng, pelo e jwalo ha ena taba le ditaba tsena. E leng hore ha ele ha fela eba ditaba tsena kaofela tse ke buang ka tsona tse fetohang ntho e bitswang success kapa katleho ya motho bophelong. Ha ene ba dintho tsena re a di phetha hantle, dipelo tsa rona di sena
selfishness, di sena bonna bona bo ke bo hlalositseng, re ka be re sena ntho e bitswang bofuma. Re ka be re sena bana ba batho ba bang bona ba sitwang ho kena dikolo. Re ka be re sena malapa a lapang ho feta malapa ohle. Empa re ka be re na le setjhaba se tsitsitseng seo kaofela wa sona se thabileng. Ka mora hore Morena Jesu Kreste a thagiswe, jwale ba dumetseng ho yena ba tletswe ke nyahamo e kgolo, empa ba ntse ba tsitsitse maikutlong a bona, ba tsitsitse tumelong. Re bolellwa hore ba ila ba qalella ho phela ha mmoho. Mme e ngwa dintho tse kgolo tse hlaloswang kore ha hona motho ya neng a re se itseng ke sa hae. E mong le mong o ila tlisa seo e leng sa hae hore se tlo sebetsa molemong wa baena bohle, molemong wa phutheho yohle. Mme Bebele e re le a mong ha ka fumanwa a hloka. Empa setjhaba, empa kereke, empa mekgatlo efe kapa efe kapa kopano efe kapa efe ya batho, re a elellwa mehleng ena hore tsena tsohle di lahlile sena se ke qetang ho bua ka sona. E leng moya wa hore ha re le mmoho re kopane, ho se ke wa fungwanwa ka hare ho rona eo a tletsweng ke bofuma. Re kena dikereke, re kena diphutheho tseo ha o fihla mono o tla bona hore motho yane ha ana letho. Ehlile motho yane ke mohloki. Empa hona ka hara phutheho eo, ka hare ho kereke eo, ebe o bona batho ba bangata fela bo bona hore ruri batho bana ba atlehile. Empa ebe bohle re phela ka matswalo a kgutsitseng, a bonang ho ntse ho nepahetse. Jwale ke rata hore ke supe ka jeno hore tumelo ya nnete, karolo ya yona e bonahala ha motho wa Mokreste, motho wa modumedi a sa kgotsofalle ho hang hore ebe ho na le batho ba tletsweng ke bofuma, bao a ntseng a ba bona. Gore tumelo ya nnete e re ho Mokreste a hle a tswe consciously ka kelello e hlaketsweng, e bonang, e elellwang, a kene hara motse mona, a tsamaye a batlane le batho ba leng ka hara bofuma, batho bao e leng bafumanehi. Bafumanehi e seng moyeng fela, empa a hlile a batla bafumanehi mmeleng. Hore ba hlobotseng, ke batla ke lo ba apesa. Ba lapileng, Modimo wa ka ke a tsamaya jwale ke lo tsomana le bona, ke lo ba fa dijo. Kore a ba tsebe motseng mono, a tsebe hore malapa ana a motse ona kaofela ha felletse a 20. Empa ho ona malapa a 9 a hlobotse, malapa a 9 ha ana dijo, malapa a 9 bana ba teng ba sitwa ho ya sekolong jwalo ka bana ba. Mme Modimo ha ke etsa tjena, jwale ke nka boikarabelo
ba hore ke kenya letsoho taba ena re e fenye. Morena Jesu Kriste ha na phela lefatsheng mona, re a bolellwa hore o na tlile o tla etsa mesebetsi ya ntate wa hae. Mme re a bolellwa hore e ne ga ha fihla batho, o ne a fihle a qale pele a shebe hore na motho eo ebe o hloka eng. Re bolellwa hore o na kena hara batho mona, a amana le bona, a ba thahasella, a bonahala e le ya nang le thahasello ditabeng tsa bona tsa bophelo, hore bona ba mmele hantle, e le hore ba lapileng a ba fe dijo ba je, ba hlobotseng a ba fe diaparo ba apare, ba kulang a ba fodise. Re bolellwa hore jwale e ne re ha qetile ho etsa tseno tsohle, jwale ebe o hapile tshepo ya batho ba, ebe ke hona a reng ho bona ntate le. Empa rona boholo ba nako ka le kereke ya bo Kreste re ikenya kgatello hore motho ena o lokela a o kena kereke e ke kenang, motho ena ke mo fumanehise moyeng, o tlameha fumane tumelo ena e nna ke dumelang ya modimo, eno e nna ke mo setse morao, jwale o tla bonahala ka hore o kena kereke e ke kenang. Fela motho ya jwalo a ntse a le ka hara tlhobolo, a le ka hara tlala, a sena kgotso, a le ka hara bofuma ba mefuta yohle, ebe rona ba batlang a o phutheha le rona, a se a tseba morena Jesu e re mo tsebang, ha re etse letho ho rarolla mathata ana a hae. Tumelo ya nnete. Buka ya epistoli ya boraro ya Johanne, ha o nka temana ya bobedi mono, e re moratuwa, ke rata ho ba o atlehe nthong tsohle, mme o iketle mmeleng wa hao jwalo ka ha moya wa hao o atlehile. Hore temana ena ke temana e nngwe eo o ka e balang o feta, jwale o mpa fela o tshehetsa dithahasello tse itseng tse bang ka nako eno o sebetsana le tsona. Empa jwale ha o e nka o e sheba ka kakaretso ya yona, ha e kala e re moratuwa, e re motho ena o bua le motho yeo yena a mo ratang. Ha se taba ya fane ya hae, ha se taba ya botjhaba ba hae, ha se taba ya hore na hantle motho enwa o motle kapa o mobe, o motelele kapa o mokgutshwanyane, empa motho enwa wa ratwa ke motho enwa ya buang le yena. O re ke rata hoba o atlehe dinthong tsohle. Go se ka fumana hore o atlehile ho yena fela, tsena tse ding ha o atleha. Thahasello ya ka ko o atlehe dinthong tsohle. Batho ba phelang lefatsheng ba lokela ba atlehe dinthong tsohle. Ke manena e tswela pele re, mme o iketle mmeleng wa hao. Haleluya. Kore le mmeleng wa hao ke batla o iketla le dinthong tse hlokwang ke mmele wa hao.
ke batla hore o atlehe jwalo ka ha moya wa hao o atlehile. Re phela ka mekgahlelo ya dikamano lefatsheng lena leo re phelang ho lona. Mekgahlelo ena e qala pele ka hore re bue ka nna ke le motho. Jwale be ke bua ka lelapa le re le haufinyane la ka. Ebe re bua ka lelapa leso. Jwale be re bua ka baamani mmoho kapa leloko la heso. Jwale be re bua ka metswalle ya ka. Jwale be re bua ka setjhaba sohle ka kakaretso. Ha ke bua ka nna ke le motho, ditabeng tsena tse ke buang ka tsona, ke lokela ke be le tumelo ya nnete. Tumelo e reng ke sebetse ka maikutlo a tjhabileng, a hlakileng a hore ke lokela ke atlehe dinthong tsohle. Ke lokela hore ke atlehe, ke iketle e ka sitana le mmeleng. Ba bangata re swabela hore re atlehe e ka sitana le mmeleng le ditlhokong tsa mmele. Ke atlehe hore ke kgone hore mmele wa ka o phele hantle, ditlhoko tsohle tse physical. Ke sebetse ka thata hore ke se di hloke kapa ke se be le tsona. Haeba ho a phelwa lefatsheng mona, ho a hlapua, ke sebetse ka thata hore ke be le metsi ao e leng aka. Metsi a jwalo ke a sebedise, ke hlape ka ona, ke a nwe, ke etse sohle se metsi a se phethang bophelong ba motho. Ke sebetse ka thata hore ke atlehe dinthong tsohle le tse amanang le dijo. Ke be le dijo. Ha ke bua ka lelapa la ka, lelapa le jwalo le be le tsohle, le be le katleho ditabeng tsa mmele. Ho se be le bofumanehi lelapeng la ka. Ke batla ho bala temana e fumanwang mona ho Timothea ke wa pele. Re shebe temana kapo kgaolo ya bohlano, ebe re bala temana ya borobedi. Ke ntse ke le tabeng ya lelapa, tabeng ya lelapa leso, tabeng ya baamani. Haleluya. Tumelo ya nnete. Kamano le taba tsena tseo ke tatang ho di lokodisa, temana ena e re, e ka re ha e mong a sa baballe ba habo. Haleluya. Haholo ba ntlo ya hae eo o latotse tumelo, mme o fetiswa
ke ya sa dumelang. Yo, matla haholo temane. Ere kore e sentse fitile mane mo ke fitileng teng mo ke itseng wena o le motho, nna ke le motho, ke se ke sebeditse ka thata wele ke etsa bonnete ba hore ke a atleha ditlhokong tsa mmele. Kore ehlile tsatsing lena ke batla ke dutse haholo tabeng ena ya ditlhoko tsa mmele, taba ya bofumanehi, taba ya ho hloka. Ha ke hlile ha ke tabeng ya tumelo ya bokreste kapa thuto e itseng jwale e bitswa tumelo, ke tabeng ena taba tsa mmele. Temana ena e fihla e re jwetsa hore jwale ha wena o so sebeleditse hore jwale o atlehe dinthong tsena tse amanang le mmele wa hao, tse amanang le hore o je hantle, o nwe hantle, bana ba kene dikolo, ditjhelete di be teng, o so atlehile, o atleha, o sebetsa ka thata. E re ha o qala o sa baballe baheno, ha o qala o sitwa ho baballa baheno, batswadi ba hao ba amane mmoho le wena, se le phoso. E se e le phoso. E tswela pele e re haholoholo ba ntlo ya hae, e le hore lelapa la hao o lokela o sebetse ka thata hore o le baballe. Bana ba je, bana ba apare, bana ba be le kgotso, bana ba utlwe lerato le mofuthu wa ntlo eo ba phelang ka yona. Mosadi a baballehe mmeleng, mme taba eo e se ke ya fella le mona moo o ntseng o phela fela. Ha re sheba buka ya diprofobia, re sheba kgaolo ya 13, jwale re sheba temana ya 22. E re motho e motle o siela ditloholo tsa hae lefa, empa marua moetsa dibi a tla fuwa motho ya lokileng. Ko ke batla ke re tsitse polelwaneng ena e qalang. E re motho e motle ka sekgowa e re a blessed man, haleluya, o siela ditloholo tsa hae lefa. Kore motho ya jwalo o lokela hore ha o so thwe o blessed, ho thwe ya o lehlohonolo, ka boyena ba hae ke lehlohonolo ka hare ho ntlo ena, ka hare ho leloko lena, ho ditloholo tsa hae, bana ba hae le bana ba bana ba hae.
motho wa tumelo ya nnete, tumelo e nang le mesebetsi, o lokela hore a siele ditloholo tsa hae lefa. Ditaba tsena hangata ha re ruta dithuto tsa mefuta ka ho diphutheho, re a di siya, di a sala. Ka hona ha re le ba dumetseng, batho ba tshwereng tumelo, jwale ebile re re ke tumelo ya nnete, kore tumelo yeo rona ba leng ka hare yona re bona e fapane le ya diphutheho tse ding, e fapane le ya dikereke tse ding, e fapane le ya ditumelo tse ding. E lokela hore e be le mesebetsi, e lokela hore e be tumelo e etsang hore ka hare ho tumelo e jwalo, ka hare ho phutheho e jwalo, ho sebe le bafumanehi. Jwale motho enwa ya dumetseng ha phele phutheho mane fela, ha phele kerekeng mane fela, o phela setjhabeng. Motho ya jwalo o lokela hore a fetole boikarabello ba hae hore le setjhaba le sona a bone hore ha hona bofuma, ha hona bafumanehi. Buka ya Baroma kgaolo ya 12 temana ya 15 mono kapa re qalo ya 14, e re hlohonolofatsang mme le se ke la rohaka, thabang le ba thabileng mme le lle le ba llang, kgomarelanang ha mmoho ka pelo e le nngwe, le se ke la lakatsa tse phahameng, le mpe le ipapise le tse nyenyane, le se ke la ipona bohlale. Ke la ka re taba ena ya bofuma le bofumanehi ka re iketseditswe ke batho. Dintho tse bakang bofuma di kenyeletsa hore e re ha re thabile ebe re ithabela re le bang. We never share our happiness with others. Ha re tsotelle ha bona ba hloname, ha re na taba le thabo ya bona. Jwale re melelle le ba llang. E nngwe ya dintho tse nyolohang e tatile matsatsing ana, haholoholo ka mora nako yane ya COVID e ilang ra kwallwa ka matlung, ra itjheba bo rona fela le ba malapa a rona, ke hore ho nyoloha a spirit of selfishness e phahameng ka tsela e makatsang. Batho ba ipatlela katleho ya bona, ba ipatlela thabo ya bona, ba ipatlela tjhelete molemong wa bona fela, ba thusa bona fela le ba haufi le bona, ha ba tsotelle ba bang. Mme ntho ena e etsa le hore ha ntho tse bohloko di hlaha, ebe ha re lle le ba llang, ha re tsotellane. Motho ha o jwetsa hore he shwetswe mona kapa ke na le mathata ke ana, o fela ha o tla loka ngwaneso, hei ho hobe. Temana e re ha o bona motho a hlobotse, haeba ke a nepa bukeng ya Jacob, jwale o ho yena
a itsamaele ka kgotso ngwaneso o futhumale fela o sa mo fe sa se aparang. Taba eo e se le tumelo e seng ya nnete. Tumelo ya nnete ke e rarollang mathata, mme le lle le ballang, tshedisang batho bana, tshehetsang batho bana. Batho bana ha ba utlwa hore ha ba bang ka hara ditlokotsi tseo ba leng ka hare ho tsona. Kgomagalanang ha mmoho ka pelo e le nngwe. Bofuma bo bakwa ke dikarohano. Ha ke o tsotelle, ha ona tsela e re ha ke sa o tsotelle ebe nka tlo o fa dijo wa ja, ka o fa diaparo wa apara le kgale. Ke a go hane le wena, hobane le ho bona ka mahlo nkeke ka bona hore motho enwa o a hloka hobane ha ke yo pela hae. Empa ha re kgomagelana ke tla bona maemo ao o leng ho ona. Taba tsa ho iphahamisa, ho rata dintho tse phahameng, ho rata maemo a phahameng ke e nngwe ya dintho tse bakang bofuma, hobane ke thabela ha e le nna ya nang le hona, e le nna ya kgona ho fihlela maemo a hodimo. Jwale ba bang ba hloke ntho tseno ba tsebe ho mpona hore nna ke hantle, mohlomong ba be ba ntlhomphe le ho feta batho ba bang. Temana 18 kgaolong e tshwanang e re ha ho ka etswa, mme ha e le ka lona le dule ka kgotso le batho bohle. E nngwe ntho tse bakang bofuma ke hore o fumane hore e hlile ho dikarohano ha hona kgotso, re sitwa le ho buisana le ho hokahana. Motho a tsebe le ho bolela hore ha e le hantle ke lapile, ha e le hantle ha ke na dijo, hobane jwale ha hona kgotso. Ho thata fela ka mona. Batho ba sitwa le ho jwetsana hore hantle ke na le bohloki ba ditlhoko tsa mmele, empa kgotso e lokela e rene pelong tsa rona, e lokela e rene malapeng a rona, e lokela e rene malapeng a habo rona. Kgotso e lokela e rene e ka sitana le malokong a habo rona, mme kgotso e rene setjhabeng ka kakaretso. Kgotso e sitwa ho rena ha re na le moya wa ho qosana. Ehlile motho a entse phoso, ehlile e le nnete go entse phoso, empa wena ya dumelang hore ha wa etsa phoso ena ya etswa ke wena, ha o na le moya o mongata too much wa ho qosa, wa ho fumana diphoso, le keke la tsitsa lenyalo leno le kgale, le keke la tsitsa lelapa leno le kgale, le keke la tsitsa la ba le kgotso leloko leno le kgale, mme bofumane bo tla kena. Ha e sita Bebele e re ho rona re be re bone hore le dira tsa rona ha di ka hara bofumanehi. Buka ena ne ke e phetlileng ena, temana ya 20, e re ka baka leo e leng sera wena, e ka re ha a lapile o mo fepe, ha a nyorilwe o mo nose, hobane ha o ntse o etsa jwalo e tla ba o mokellela mashala a mollo hlohong. O se ke wa hlolwa ke bobe, o mpe o hlole bobe ka botle. Ke kwala ditaba tsena ka hore ke re
re lokela hore re tlohelle ho fetola bofumanehi motswalle wa rona. Re tlohelle ho fetola bofumanehi ntho e kang ka nnete ehlile ke karolo ya bophelo. Ha hona ntho e ka ra e etsang ba bang ba tla atleha, ba bang ha ba na atleha bophelong. Re lokela go taba eno re ntshe dikelellong tsa rona hore haholoholo rona ba Kreste re lokela go tumelo ya rona e be tumelo e matla, tumelo e nang le mesebetsi e metle. Mme mesebetsi eno e kenyeletsa hore re fenye bofuma maphelong a rona le maphelong a batho ba bang. Re lokela re be batho ba hlaselang bophelo, re be batho ba tloelang ho korotla ka nthwena le nthwane eke hona le motho lefatsheng mona ya tshepisitseng motho letho. Ha hona motho ya tshepisitseng motho letho lefatsheng. Ha o lapile, ha o lapiswa ke motho. Ha o hlobotse, ha o hlobidiswa ke motho. Fela jwale re dintho tsena ke tsa maiketsetso ka hore ka nako ye nngwe yenwa ya hlobotseng, yenwa ya lapileng le yena ha etse letho, ha hlasele bophelo, ha leke ho etsa letho, o dula mono ebe wa ikamohela yena ka nnete hana sohle. O na le madimape, ena hana letho, batho ba etsang mona ba etsa jwang. Re batlameha re be batho ba emang fatshe ba hlasele bophelo. Jwale ba atlehang ba arolelane le ba sokang ba atleha. Ho ska ba le batho mona ba lapang, ho ska ba le batho mona ba hlobolang, ho ska ba le batho mona bao bana ba bona ba sitwang ho kena dikolo le ho fumana dikatleho tse itseng, re ntse re le teng, bao e bang Modimo o batla a ntse a re thusa a re atlehisa ditlhokong tsa mmele. Mme ke rata ho kwala ditaba tsena ka hore ruri tumelo e lokela e be le mesebetsi e metle. Tumelo ya nnete o lokela e be tumelo e kenyeletsang ho fenya bofuma. Ruri tumelo ya nnete. Amen. Ntate Modimo re lebohile ka ditaba tsena tse matla tse bohlokwa. Mme ntate ya halalelang se re hlile re ikopela ho wena Modimo wa rona hore sebetsana le dipelo tsa rona, empa holo o di thuse ho elella dintho tseo o re file matla hore re iketsetse, mme re di etsetse ba bang. Mme re elelle hore dintho tsena ha re sa di etse hobane le mosebetsi wa batho ehlile se mosebetsi wa hao ntate Modimo, maemo a tla dula ntse a tshwana. Re lokela hore re le batho re eme ka matla o re fileng ona, re etse mesebetsi eo o re fileng bokgoni ba hore e phethwe ke rona. Re a kopa ke hona ntate, re thuse re lokolle dipelo, mme re etse tsohle tse re lokelang ho di etsa hore ditlhoko tsa mmele bofuma bo fele. Ntate ya halalelang o se be le batho ba hlokang dikatleho empa re ntse re le teng ha o re hlonolofaditse le rona re hlonolofatse ba bang. Re a kopa, re a rapela Modimo wa rona ka lebaka la lebitso le letle la Molodi Jesu. Amen. Moya kgabane ruri lebitsong la moifo wa Sesotho Sermons and Programs re lebehuile e ba le sabata se setle. Mme Modimo a o ruise molemo o sa feleng, a o atlehise dinthong tsohle, e ka ba tlhoko tsa mmele, e ka sitana le tsa kelello le sona semoya. Amen.